Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban sehari tu, hari 22 hari bulan 6 2026 begulai enggau aku Kevin Dian. Kita ngepeka Iban enggau berita tu. Isu tambang bilun maya musim pengerami dipelaba ulih diputarka lebuh kompeni penerebai bilun Air Borneo beroperasi penuh. Diatu kompeni nya agi berenggat peralihan, ngujungka sekeda sukut ngatur penerebai bilun enda dipejalaika enggau chukup manah. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, mekanisme subsidi dikena ngurangka pembar tambang deka diperambu. Enggau nya dikarap ulih mantu nentuka tambang bilun ulih dijaga sereta ulih dibeli rakyat jemah ila. Dan ini akan membolehkan mobiliti rakyat kita yang bertugas di luar Sarawak untuk datang dan juga rakyat yang bertugas di Sarawak untuk balik kampung mereka masing-masing. Iya mansutka jaku nya ngagai pengarang berita pengudah ngulu Pengerami Rumah Terbuka Hari Gawai Dayak 2026 di Kuching. Berebak nya Pengerami Gawai Dayak 2026 nyadi pelasar beguna dikena mantaika penyerakup komuniti pupu bangsa di Sarawak ari ti chakah dipasuk pupu bangsa ti begulai sama ngintu pengerami nya. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, raban bangsa Melayu, Iban enggau bangsa bukai ti sama enggau ngambi bagi ba pengawa bejalai beraban sereta mandangka main asar nya ngayanka semangat idup dalam pemaik ti nyadi kunchi penyerakup rayat di menua tu. Pengawa nya ukai semina mandangka identiti unik Sarawak tang nyadi chunto pemadu manah ba pengidup rayat ari pupu bangsa ti idup dalam pemaik sereta bebasaka pangan diri. Iya ngarapka semangat beserakup ti diayanka lebuh nyambut pengerami Gawai Dayak deka majak tegap dikena nentuka pengelantang enggau penegap rama di menua tu terus dijaga. Jaku ti ngumbai bisi bechiping enggau raban bangsa sereta jalai pengarap ba pengawa meri bantu pengerami di Sarawak nya nadai pengamat. Tu mega enda ngayanka realiti ke bendar gaya rayat di menua tu. Sapi Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, Perintah Sarawak seluran ngemeranka chara ti komprehensif. Bantu diberi nitihka guna enggau pengawa tiap raban bangsa ti enda ngira bangsa tauka jalai pengarap. Iya madah isu nya nyadi pengudah iya meri 16 iku chapi beserimbai enggau pengerami Hari Raya Adil-Adha ti udah nya ditanya sekeda orang. Iya udah nerang ngagai sida ke bisi kaur, ke alai iya udah meri semak 200 ngagai 300 iku babi ngambika ditupi rayat ba kandang menua iya. Tang ibadah korban enda ulih digaga ngena chara nya. Sida ti enda betanggungjawab ti mantaika pekara ti nadai pengamat tu enda meretika gaya ke nyadi ba endur nya. Nya alai semua orang dikingat ngambi enda bemain enggau pekara raban bansa tauka jalai pengarap ti tau ngeruga pengelantang menua, tang rayat patut begulai sama mansutka buah penemu enggau tulang ngemansangka Sarawak. Iya mansutka jaku tu ngagai pemberita maya pengerami Rumah Terbuka Gawai Dayak di Kuching. Pengawa ngelakuka dagang temuai terus ditegapka ari ti numpu ngagai makit ti ngayanka potensi pemansang ke chukup manah baka Australia, China, India enggau menua ASEAN. Strategi nya dipejalaika ngambi enda balat bepanggai ba makit ti kena empas ari penyaru enggau gaya dunya ti enda tentu. Direktor Kanan Bahagian Domestik enggau Chara Dagang Temuai Malaysia, Muhammad Roslan Abdullah madahka prestasi dagang temuai antarabangsa ungkup sukut keterubah taun tu bisi niki 5.4%. Penyulut nya dikarap ulih mantu ngemujurka kimpin Taun Nemuai ke Malaysia ti deka diteruska nyentuk ngagai taun siti tu ila. Tourism Malaysia dengan inisiatif bersama dengan industri, kita cuba fokuskan negara-negara yang tidak, orang kata terlibat, ya, terutama di segi apa dia pasaran di Australia, China, India, even though ASEAN itu sendiri adalah satu daripada pasaran utama yang boleh memberi lonjakan pelancong datang ke Malaysia. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah ngulu program nyambut khas Hari Gawai ba Padang Bilun Antarabangsa Kuching. Program tu beserimbai enggau kimpin nemuai ke Malaysia 2026 ti ngembuan tuju deka ngerami penatai temuai domestik enggau antarabangsa betiga Padang Bilun Antarabangsa Besai menua tu dikena ngelakuka penyelai budaya sereta nyungkak sektor dagang temuai menua. Selamat nyambut anu bahas gawai Sarawak 2026 neg semua bela kaban dingan kaban nemu kaban beredi da Sarawak ti arap tempa berkat pemudip kita lalu arap tempa nyaga semua pengguna kita supaya kita sentiasa sihat perasen. Buhat bahen ngempan. Sambutan ataupun penyambut anu bahas gawai Sawak ti. Aku deka meri Selamat Hari Gawai Dayak 2026, Gayu Guru, Gerai Nyamai, Lantas Senang, Nguan Menua. Aku ngarika kami semua ari JKR Sarawak. Selamat Gawai Dayak ngagai kitai semua. Selamat Hari Gawai kepada seluruh warga pengguna Sarawak. Gayu gulu gelai nyamai. Projek ngaga Jambatan Batang Lupar satu nyadi manifestasi komitmen perintah ngemasangka sosio-ekonomi rayat. Sapit Menteri Pengangkut Sungai enggau Tasik Sarawak, Datuk Henry Harry Jinit madah, mengah Akses 4.8 kilometer nya, asil tasik peranak Meludan enggau Sebuyau mudah agi dianjung ngagai pasar. Orang kampung yang di pesisiran pantai itu mendapat faedah yang lebih baik, lumayan. Sosioekonomi mereka meningkat. Premier cakap ikan lume RM3, orang sima beli habis. Dibuang, si dapat dijual habis. Kini tu habis dijual, harga pun dah naik berapa ringgit dah. So these are the socio-economy yang impact nya direct to the local people. Iya dirandau RTM ba Rumah Terbuka iya di Bongkunis, Bau. Iya mega bechuntohka projek ngaga Jambatan Batang Kayan di Lundu ti mujur ngidupka baru pelilih Lundu enggau Sematan. Projek ngaga jambatan nya ukai semina ngemudahka pejalai tang mega ngelengkaska pemansang ekonomi kandang di menua tu. Lebih 19 juta ringgit udah diungkupka ungkup pemansang infrastruktur enggau perengkaguna komuniti ba Kampung Tai di Serian. Projek tu mungkus sekeda komponen besai nyengkaum ngangkatka pemanah sistem parit, ngaduka jalai enggau pemansang infrastruktur. Adun Tebedu Doktor Simon Sinang Bada madah antara projek besai ke diperambu ba kandang menua tu iya nya projek Warisan Bung Sadong ke berungkus 13.5 juta ringgit. Based on my record, I have implemented projects, I have planned some projects, some are to be implemented and some will be implemented very, very soon. And the total amount, the total amount, total value of the project is 19.143200 million. Iya masih kerja ketu ba program makan lemai pengerami gawai di Kampung Tai, Serian. Semua projek ti dipejalai ke nya sebagai ari komitmen perintah ti seluran dipejalai ke dikena ngangkat ke perengka guna enggau pengelantang rayat di menua pesisir. Ba pengerami nya mega iya bisi madah ke geran perintah 20,000 ringgit ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau Kampung Tai. Ngabang Gawai Bintulu 2026 nyadi pelasar beguna dikena negapka penyerakup rayat ari pupu bangsa sereta ngetanka warisan budaya Sarawak. Pia ko Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Dato Sri Tiong King Sing pengudah ngabang ngagai empat buah rumah panjai di bagi menua Bintulu. Rumah panjai tu iya nya Rumah Jalang Anak Seman, Rumah Saging Anak Layang, Rumah Iyus Anak Isek enggau Rumah Tiut Anak Usik. Penemuai ngagai Rumah Tiut nya mega dilichah agi enggau penatai Duta Besai Republik Rakyat China ke Malaysia Ouyang Yujin begulai enggau raban iya lalu enggau nya mandangka kaul rat antara Malaysia enggau China. Iya madah ngintu Hari Gawai ukai semina nyadi awak endur ngerami budaya raban bansa Dayak aja tang mega nyadi chara ti beguna dikena mendingka penemu enggau utai ti diguna rayat ba renggat raban bansa. Sarawak mega unik enggau mayuh macham bansa, budaya enggau jalai pengarap ti diau begulai dalam pemaik sereta lantang. Nya alai nilai penyerakup enggau bebasaka pangan diri patut majak dijaga. Seiku lelaki peranak menua ke berumur lebih 50 taun rugi 356,850 ringgit sepengudah ditipu enggau offer kereja nyambir nengah online ti disemaya deka nerima untung besai dalam timpuh pandak. Kepala Polis Pelilih Miri ACP Muhammad Farhan Lee Abdullah madah, riput bekaul enggau kes nya udah diterima kemari. Mangsa dirandau siku orang ngena aplikasi chat ti nyediaka peluang nambahka penatai pemisi nengah chara ngatur pesan pelanggan ba platform dagang. Komisyen 10% disemaya ungkup tiap transaksi ti mujur ditembuka. Dikena ngambi bagi dalam skim nya, lelaki tu diasuh mayar dulu, ngambi kilang lalu ngadu sereta ngajung barang nya ngagai pelanggan. Mangsa udah berapa kali transfer duit ngagai akaun bank ti enda sama. Taja pia, iya enda kala mujur mansutka penguntung laban iya diasuh ngaga bayar tambah. Kes tu dipansik ari baruh Seksyen 420 Kanun Keseksaan ketegal nipu. Berebak nya ACP Muhammad Farhan madah modus operandi baka tu suah ngena konsep task scam, merchant scam tauka e-commerce scam ke alai mangsa diumbuk suah ngaga bayar ngambi bulih untung ti besai agi. Penguntung ti dipandangka dalam sistem nya semina dipandangka ti dijaga sindiket lalu enda ulih dikeluarka mangsa. Mensia mayuh dilalau ngambika seluran bejaga-jaga sereta anang mudah perchayaka pengawa berandakka puku nengah online tauka offer kereja nyambil ti besemaya meri penguntung besai dalam timpuh pandak. Jadi ngarap ke semua pengawa kitai mujur tentang deka datai utai ke ke dipadu ke dadu kitai ulih mujur mega. Jadi sama ari gawai gayu guru gerai nyamai lantang senang penguan menua. Ooha! Aku ngari ga kami sebilik meri selamat hari gawai ngagai semua. Kitai ke nyambut hari gawai tu kitai beterima kasih laban taun tu kitai sekali agi ulih betemu lebih agi enggau bala kaban belayan da diri menyadi enggau bala ke ulih pulai ngagai rumah panjai ke ngagai menua kitai empu. Selamat Gawai Gayu Guru Gerai Nyamai ngagai seluruh bala kitai Dayak. Kitai anang tinggal, kitai anang ngerari kediri, anang enda berundingka penyerakup. Laban ti kitai berakup, kitai kering, kitai enda tinggal ba semua program pengidup kitai lebih agi pemansang ke dadu ke perintah. Tunaka berita Iban kitai pagi tu, Salam Malaysia Medani. Gau tu aku Kevin Dian madah kediri, Mupu dulu.